Doa ketika menguap. Dalam Islam, menguap datangnya dari setan, sesuai hadis berikut. Sesungguhnya, Allah menyukai bersin dan membenci uapan atau menguap. Jika salah seorang dari kamu bersin dan ia memuji Allah atau mengucapkan Alhamdulillah, maka hendaklah setiap muslim yang mendengarnya mengatakan Yarhamukallah atau semoga Allah merahmatimu. Adapun uapan atau menguap itu datangnya dari setan. Jika salah seorang dari kalian menguap, hendaklah ia menahan semampunya, sebab setan akan tertawa jika salah seorang dari kalian menguap. Hadis ini merupakan riwayat dari Bukhari. Karena uapan berasal dari setan, sehingga setelah menguap, kita boleh saja mengucapkan ta'awuz atau A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Sekali lagi, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Artinya, aku berlindung kepada Allah dari syaitan yang terkutuk. Wallahu a'lam.